ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯟꯕ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯀꯥꯞꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯥꯡꯈꯟ ꯌꯦꯞꯁꯟꯕ ꯀꯥꯎꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯞꯁꯟꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯨꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯩ ꯇꯤꯟꯅꯨꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯁꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯟꯗ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ?" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ "ꯈꯨꯠꯅꯒ ꯁꯣꯅꯨ, ꯑꯩ ꯀꯧꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯅꯨ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ "ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉ "ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯤꯟꯀꯥꯞ ꯂꯩꯀꯥꯞꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ puthꯣꯛꯑꯒ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ, "ꯀꯩꯅꯣꯃꯦ, ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯝꯃꯣꯏꯗ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ? ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯕꯥꯁꯦ "ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ, ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯦ, ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯕꯗ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯊꯥ ꯇꯤꯂꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯆꯨꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯛꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯦ?" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯥꯔꯨ ꯊꯛꯎꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ." ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ "ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯕꯕꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ "ꯑꯩ ꯀꯤꯗꯦꯀꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯀꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩ ꯍꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ, ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ." ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅꯤꯁꯦ,
Nongsu ngandore nongalaga mamang lekaida ahal lama leibani. Nangna tinaba Anandado moy manakta. Mangonda hangu maiba Brajabidu haidana. Moy khangni hudikti salurano nongalaga salu haidai. Aina mo ima yabu yaduribo nongan phau khangbo babasi hangami. Isina so ima ibungo dum tharuro kaino. Sumaina babasi wana khangaga leigadu saruk hairami. Maduda ima se pinglong na sawgalai. He noi kay khangi huji angang se salhan bayaroi. Mapada noi huji kari lehui khangbra. Imana huji khujule kham puraga thokpada kay lehuki noi khangabo. Imana haiba wataw kasu tawroi napasi nongan phau leiba yani. Saloi bema phadi asopa mapuro napasi managanda khara taithokpisi. Salo khara thuna lawruso haidai. Imana adumna hairakpaduri ise gaigaso tumin lai. Adumaina babasi nongalamdai phau wana khanglaba matung. Imana ingode ibungo salo maibadu kaururo. Hojikti nongalai. Imanang thongan phau thindoki. Nanga punba Anandado moy manakta leibani. Anandada hangaga maga sangminaw haidai. Aiso hwai haidana imana ise thongan phau thindokpirai. Aiso thuna maibadu kauba salami. Imana badubusu tumba haugalamdri. Tumba haudoga ibani maibadu. Madugi mayumda sangaga aina maibadu puraga laami. Maibaduna so babagi pibamdu munna yengaga. Lai khuram thorakpada babasi phare. Ai karisu tawdre haidai. Imana so mama magi masada. Matang pomisna kamdawni hangami. Maibaduna so muk kaisu tawre tamna hantarakani. Imana muk mama ngarangdo imung asida. Pairapa kobi tillama. Mapana halubadagi tawrakpani hairami. Maibaduna muk ay loina khangimi na tharakpani. Hayangkhaide halunu nongan phau thammo. Nonghengan baga kobi tilladu. Nangbudi aina ngambani haidana lebak tawhairaga. Leinungda phumjallu. Aisu salagi haidai. Imana muk mama. Handakti adumaina tawrage adu dakina khara pubikho. Ahan maibaduna muk yare. Ay dakina lawroi. Karigi dakinano. Sale ay thilanu sidegi walking setpa matamni. Ay adum khongna tamna sasakrage haidana. Maibadu mabuksu yamna phai. Babagi lai khuram biramaga satkhi. Maibadu sakraba matung babasu masado. Sengna iru maithajaba tawrami. Imana su babada tawnuko matungdi. Moy baba ngangna saknaba khara tanasi. Mina marola manong-manong pataba helakpane. Babaso wa amata kumdre tuminalay. Masigi matung matang khara layraga mukhandag na ayuk anganbada. Kobitin si aygi mangda pairaga. Imangda poblong na taray. Ay sumadu ubada ima kauthoga yang halami. Ima na su ibungo noy karimata tawruno. Ima tawge sango noy manungda haidana. Ima na kobitil ladu serang amagi manungda habaga. Thongan wang madaleba khara tawkhairaga. Kobitil ladu phumjalami. Imana dumna tawbudo yumthangnabagi lai sanariba nupado. Imada munna yengami hai moy thongandagi. Maduda imasu sawning mandana noy na sada hanjallo. Migi phataba tawba noy hairamaga dum sangai. Numito angakpani ise gaiga simaram ilay laytana. Insang thumya I haibagi wahawda. Hekta pukhata khanarami. Ayuki sak sabagi tuda. Imana so o tawridana haidana. Ise gaiga khanaringe khujule kham thadorakpadagi. Khara koisi ingthanarami. Sumadumaina lai sanaba nupaduna akhoi imung sida mi yamna usitabagi mongda lai tin higaiwa sum thajalaga akhoi imung se ngahak leita khanaraknaba selami numito so imana maningda kon phengingai imagi thakta kari nomai hekta kalaga satkibado adumaina hekta tawrakpadagi ima so pakhatkidana wantharami sumadumaina tawrakpadagi imana akhoi mamhanse kauraga watanarami amaromda akhoi mamansi masa maiba oidragasu lai tingi maramda yamna khangi aduna mamhanna imada memcha noisi moi lairi phogdi sumaina sum tawra leirani aduna bung leiwa ama taamgi tumamda yakoi bosong natraga nangna nabani gi marakta amana solaga tumu yunggi maikai mari nga amu adumaina tawbuda kharadi phabani adumaina mamhanna leiwa adu imada taami madudagi babagi imagana nongmagi mabani sina leiwa adu sonduna yunggi maikai mari singak thuomi Phana madu tawre haidana lepkhibadi nati adum tawrei adubo khara makhaidi mamhanna piramba leiwa aduni imung se ngak thokse mayam ahamagi wari si matanga saida loijari ani subo wari se muk mayamda khudon tamjari aige mingri si kawi babagi mingna surchandra imagi ne ibemcha kawi iselena waigi ikhada inaw nupa ma leije khogi babasi manam yamna kanba ngangna saknaba yadaba Mana ngamdrikai toktaba yamna anam kanba misaka moirami. Thabak suba sakragasu yu ngauraga dum halai. Imaga numidang khudingi so dum khanai.
Nongma babase thabak suba chatkibadagi nungdang thenga phau halamde imana achauba napadabu ngasidi onthokna thengida nahangkhaidi pung 8 swaida dum halakpani ngasidi kaidoraba janoni napadabu nanga saipauda mukta yenguso aina soima maraina hanjarakani mamanabaga yu thaumkini nuktigi tawdana leiredubu kaige aina muk yengudoino hanjarakani saksa thosi thengi asi haiduna imana khoigi sak thibiduna nanauka khoini satho imade napa lakpang hekta ngaikige pungsu thengi tawrise aina so imanang so kok sathokpu yadro amuk ngairaga leidoidu tandro halaga muk khanarani saksu saba sadaba tamba ngamdaba midubo lao khoiga sahurasi imana yare yare achauba noi adum charo horen halaga sak charami haidna isau amuk horakturini dadana amuk ima lao charasi hore laga ai ngangnaragi mana thengna hanjaraga aina yamandabadagi ima so khoiga puna sak chaminarami asumna sak charingai babadu yu taptana ngauraga halai thongai khangduna changakpagai sau langduna cheiba haurai ai halaktringada noi kana kana na sak chau haiki thaksi khasiga semata khangdrene yumsige khwaidagi chawbu mido aini kaigino noina aige ayaba yauduna sak saridi si haiduna babasi changselakduna akhoina sariba saktu makhongna kaurai ai sodamna tawrakpaduda sauningdana bababu inthokduna kaino babana tawribase nasa khuse pakhang pharabani kaurabo nonganbadagi sakhibaduna numit taraga halai hode pung kya tarage asuk thengasi phawba baba ngai leigadro baba so sauna ingonda selei angang nangna kari khangi aige chinthakta nangna khumba yabra asokwana na khoibu saungna bu yolakpagi mahaini ne aingonda ga indana na sin khumlibado aiso sauningdana dum khumammi asawna mai hauruba mido phana puna bangamdabani baba nang ahan su phanyam oire kitangdi gyan taba yarabani aina saurabadi yumse mathang makha ongani si khangna matungda salo aina wasunga ngangdabasida yai haidana sum tawre nasa khosi saurabani pakhang pharabani gyan taro si haiduna isi sauna khut hamtoklaga aigi phamungda sangduna heppi inaungnu padusu tumina magi kada sangduna hepkhre imaga babaga di kanna khana hauri nungtigi asumna hekhe khanabase ai yamnati sauningami adubu ipani pharasu phatragasu khanduna adum phatharaga leirakpani aisa college kaba haurabani inaungnu pana class 11 kari babana isa lairik tamaga kaidongni thabak thiyu hairei aiso baba mathantana imungse pubada wabagi babana yu thaktuna awaba potharibani khangami nomagi numit amadi baba seigi nakta changaktuna sumna hairei ibunga thaba ama yengsinaba tausi ipai thandana honabase yamna ware nanau so tuep loibaga ipana thaba ama thibirani ipa so isagi thabak kya ama hangnari nangi so ipana thabak kya ama hangnari nangso namanabuga kadaida kari tawbu yabagi haibadu tanau aiso baba da hoi baba I manaba singa tanagi ado baba nang yu thaklanu baba na dumaini yu thaga halakbado imaga khana sainaba tawbado madu akhoisu yamna ikai imungse santi oine ingna singna muktadi leisi sarang khwarangna ba ai yamna pamde baba age wafam aduda baba su tharoi baba su waba hedmalakpadagi thakpani baba loina gyantai asobo waba helaba mido ikai ba wakhal leitaba midi oiroi aina so baba khoisu chauri sidi aiso babagi mateng pangdoini sidaidi aige wafam aduda baba su noktuna hoi hairamaga magi thabak chatkadabudu chatkirami aiso imanabuga thabaki maramda tanaba yaba tanarami babana paisa namduna thaba ama yaunaba hairei paisa do leitabani aina su babada sumna hai baba hujupo kadaidagi paisa nu pidoino toge tawraroigi hayeng tungda yengasi babana su achauba amara ngamnaba tahobana phaida waraga su wana aina mo adubo haiba baba karaidagi siena pidoino paisa pidraga su tawyaba thabak yamna lei asumna wari kya sanaraba matung babana yamandabadagi akhogi inkhon machet ama yonthomi aduga igi thabaki paisa du namlammi aina di yajadabani babana namdana tawkhibani asumna thabadu ngairingai aiso akhogi khunjinda sangkakpham dukan masa ama hangduna migi samkaklaga paisa talami minaga yamna tadabani akhogi khunsi isik hekchi adubo aina phamliba dukal asidi khunjinda oibanina mi atum sangai asumna aina samkakpham ama hangakpasida lekaigi mi kya amasu haraungnarami asumina nuksibiduna igi dukansi mi changbusu leppamde aduna isu yumda thengna hanjalami
Nomada aigi sang kakpamdai khangkhangawdana imanaba laaga ibu kawrai. Risi nang karaida leige haidana aso ibu kawribado kanano khandana mapanda thoami. Aina thoklubada imanaba oirambadudha isu noktuna sumna hai. Taw noidi karaida chaluiba. Unadabasu kuire aisida lei haidi noi kamaina khangino. Imanabana muk itaw surna hairakpadagi khangbani. Nangdi khoida so haidokte ngasidi samka ugena laabani. Aina so aigi sinphamsina phajadabasida haidoktabani de taw adu kanano samkaktoisibo. Punsibana haima ainini taw. Kaktoise pasaga lobo yaroiko. Freedani kaktoisi. Aina so kaga loire kaino noigiba loina kagesi. Asumna imanabagi sangkakpiraga wari watai ngahek tawrami. Kuina unarudraba imanaba ngakta hoipanina. Kaino masaminaruse haidana dukan thong dolamaga saminarami. Asumna naha ngaktani akoiso pullabanina thakpa saba kharadi tawrami. Sumna moiga pulluraga halakpada pungso khara thengdokre. Aina yumda halakpagi lambena akoigi mongpham leiriba asida mi amana kocha chalaga leiribadu aina urami. Aisu yu ngawbanina akiba kaisu phawdana o karino chafam leitrabu mongpham aduda chalidubo. Adumna hairubaduda karisu khumaktabaduna karino ne managa pangbazara haidana amukso khara changsalaga o kanano mongpham asida chatpa sanaribado nate nogi lai sanaba kaidu tawribo. Angangi khunawbiga lokthoga laiga sanariba hairi Angangi khunawbiga lokthoga lai sanariro. Aina dumna hairubada ngasaidagi leiriba nupidu chap leplaga ingonda yengai. Adumna yenglakpada mamaido maina sakhibagi masakto dumaina aina mami sami oina urakhi. Madudagi aisu sidimi natre khanduna kanna lauraduna aise yum tamna selai. Aise yu ngawbanina aina selibadu sukyaw yawtabagum tawrami. Asumna konadi sum selakpana yumsu yawrami. Daw yari su akoigi yumsi thong hangduna leirami. Aina dumna thuna selakpaduda imana ingonda sumna hairei. Kaino sawbadu kanna selibadi. Aina su ima thongdolo salo thuna lolo haidana. Aisu pakhatana chilla sida pungangda ngangami. Madude imana su karino khandana thongdo thuna lonsenduna. Aigi nakta laaga aigi kokse nanthabiraga sumna hairei. Kaino sawba gyana mata tawse soro tamna mukta holo. Aduga kaidoragi imada hairau. Asumna tawringe babaga inaw nupakasu tholakduna aigi nakta phamduna leirami. Aina so ima aina halakpada akoigi mongpham aduda nupi ama leirami. Maduda aina kanano hangubada nupiduna leithorakpada mami sami oina mamaido maina sakpagi masakta aina urure. Madudagi kidana yum tamna selabani. Ima ai yamna kire yum asida mado amuk laagadi ai yamna kizai. Imana soiba konsenbiduna aibu phathabiraga sumna hairei. Kaisu tawroise kanasu lakti. Amukta phatharuse achauba gyan taakho. Si haiduna imana aibu ising pithakduna phathabirami. Babana so achauba kaisu tawroi hayeng khaidi mongpham mapadu yawrabadi yumda thuna laau. Hanna yengba yade asiba thawai kaya ama mafam aduda itinpham oiribani aduna hayeng khaidi yumda thuna lakadabani. Asumna numito tumnaba changnare inaw nupana ibu senabiduna akhoini numitudi punna tuminarami. Asumna numito hokre aiso hogatuna dukan thongnaba loisalami. Aina loisalibada ubada imasu tholakduna ingonda achauba nongnanida dukan thukinu. Aina so kaisu tawroi ima ai adum thugi. Misu yamna changakpanina nungaiti. Aina dumna haibaduda imana achauba tingkhet laikhet kanu nasada dumit nini muktangdi pothakho. Aisu imana yadrabadudagi upai leitadana imungda mukhanjalaktuna pirol loina hongtogagi kada potharami. Babasu aigi nakta nungaitana changaga sumna hangai. Achauba nangi thabaktu yawtre khalaktre. Pikriba paisadugi ipati onthokna nungaikidre. Asugi yamna usit thawaidaba. Aina so baba idena hana khangabani. Magido khaloi haiba. Paisa lathokpa yanaba tawribani. Aina haiduni piroise oiroi haidana. Inkon sumang thabaksu yada. Babana sumakoina yamna thajana haibaduda yagani khalubani hujing matamsi thajaba yaba mi mata leiteda. Aina muk yare baba atopa thabak ai adum yenge kamta khalurano. Imana sakloirabani sak sanaba tawrasi. Baba su sauna aigi paisadi mangba yaro thabak yawraktrabanina handoro haigadabani. Aisu hoise aduna kona muk khanarasi lao imana kaure sak sarurasi. Asumna saising chatholaga khoi puna wa kya ama tanarami. Matam khura hokre su dukandu phajana chaungna semdokduna dukandu chaungna phamba ngamlammi. Mi enegi kakpham semduna inaw nupa su aina puthokduna sam kahalami. Asumna isilinaw changdana paisa tanbadagi kharadi nungairei. Mi su changba dum lepte khunjinda su hoibana arap arapa mi su dum changbirai.
Nongmadi ichil inawse dukan luisanbado khara thengdokre. Inaw nupana numittumadi waraduna dada ngasidi insang athongba leikhisi wasu ware ima hoiga puna saminarusi karinoma yengaga leikhrasi aina so hoi lao hotel thong hangbri yengusi thengdi thenge hangam khidra khangde asumne isilinaw isanga thongba hangba hotel ani humda sangami kona last hotel amada hangbade insang kharadi leirami araiba insang singa tu leiraga yumda mukhalai akhona halakpada inaw nupasina engon dada mongpham mapase lalaga satoi talli aina so kaisu tawroise yengunu thuna selaga sakhrasi nangsu thuna lao si haiduna khoini se thuna dum laami asumna khoinina lakpada mongpham mapadagi kanano mana kaurei lisi karaida saluribano asumna kaurakpadu dai sumi ore buiningdana leithoktuna yengami aina yengubado kanasu leiramde inaw nupaduna dada ayamna kire khara thuna sasi aiso kiraduna inaw nupaga igase khut samnaraga thuna laami asumna lakpasida khoinigi tungsida kanano ma inarakpugumsu tawrei adumna tawrakpaduda khoini so amuksu tung hek leithoktuna yengi mi so kanaso hek leiramde madudaina sidi asiba thawai thengnare madudaina sidi asiba thawai thengnare khangladuna inaw nupada nanaw chelese lao thuna yum neungna bachen khrasi natradi yararoi si haina duna khoini so kanna selami asumna selakpada inaw nupado kanano mana ilakpagum karisu leitaba mafam aduda tusalami aiso thuna inaw nupado hugatpiduna nawba thurose satpa ngamdrabo nawba so ngamni dada lao chelasi yum yeunaba ai yamna kire ngasidi si haiduna yum yeunaba thuna selami yum yaubuga yum tamna sensanduna thong thilami imaga babaga so taraduna thuna thoraktuna thongdo hangaga kaidawragine tahari dubo kaidawragi noinibu kari thengnaragi inaw nupana pakatuna kana ngangduna imaga babaga da paudu tamami asumna tamba loirakpada inaw nupade pakatpa thugatpa henmankidana wa ngangba ngamdana tumina leiki babana so yare ipa khange hainupi angangsi ising kita pithoune masasa pakatpa henmandana karino matawre aisu ising laururaga inaw nupado pitaktuna nawbose tapthau kari su tawroi yum yauribase amukta gyan taro babada mo onsanduna sigumasi made mata thengnadribagi tawrini asumna ngahak tomina lehellaba matung khara phatharakpaga chai sing chathuomi masai lerakkibe insangdo idi tahurabra khalurabani adubu inaw nupana dum paiduna chela bajani aiso inaw nupado noktuna muklaknarami o kiragasu insangdi hundomdeni aidi insanga tahurabu ningore inaw nupa nawbana su noktuna ahabu insangdi aiso kaisu langthuomoi pamudana kana pairaga selakpani isilinaw wado taraga imaga babaga su noktuna hai yare sakto gyan tana saro noina chidanaw gi karan simadi leptene ha wado taraga koiso chaksa na sana nongminarami numito hokre nongaladuna ina nawbuda dukan chanaba haugalu haidana angangdo ina hauduomi nawbana so engona sumna hairei ai dukan chapa ngamnaroi kona thoglagi ai ngarang dongna tawba ngamnaroi aina sunoktuna hai kaisu tawroi ngarang ti thingkhibagini lao haugalu horendi ngana halaksi nawbana so dadai ngasidi ngamloi hayeng oina thokeba ngasidi dada thoro mana yadrabadudagi aisu upai letraduna phare adudi ai thoragi tumo si haramduna isu dukanda numitumadi thanda tarami saksaraga dukan se ai adum thoami matam khara hokre baba se thabak sa thoklaba sungana dum halabani adubu nongmadi baba se mamanabagi masu phangbagi ipalama satkhirami baba halaga khoiso sakpuna sarasi haidana baba ngai tuna lei pung taramathoi tara phobo baba se halaktabaduda aina imade ima baba se bu yuga mukta bazara hoji phobo halaktrisibo aiso sakse lamada loire kaidobu yaukrabajano imana su ngai rasi asauba asumna ngaibe aba ngairaba matung lakmandabatuda aina imade ima saksa thoase dukan ga thobane aidi yamna ware sak lambana su loire aduga babadu sak thoga saiphabu yengurase imana so hoi chage di saro imadi sakhiroige asumna nabu kai ga sak to saminarami sak saba loire phobo baba se lakmandabadagi imana saiphabu yenguse haidina khoi humsi thorami asumna thoraga sum lakpana phanadi sange laibadu konadi sum lakpada lambe na nupa ama taaduna leiribadu madu urakpadagi khoso kiduna aina ima ada nupa ama taraga leirisibo masibu baba wari bazara natraga lai wari bazara mongpham manaktani tari basi nawbana so kiraduna sumna hairei
Imase asiba thawai oiramgani manakta sangumsi aidi kijai. Imana ibungo napa oiramladi kamdaupa firol asisu angawbani selibasi amukta yengusi. Imana yamandabadagi nupa ama tariba manak aduda sangaga yengubada miyoi adu baba waituna leirammi. Akoina kaubudo tamalaktabadagi naubukagana bababu puoduna yumda puraami. Asumna yum yauroduna phamungda hiphalami. Adubo babadi gyan sukta tarakti. Aina ima babasibu yu thapagi taurizara. Natraga lai uknariba zara. Imana so ibungo gyan lakpra ngahak yengkisi. Lakta maiba matanaraga yenghalasi. Asumna kweso ngahak ngairaba matung babasi gyan du laami. Babana gyan lakpaduda kweso harawraduna. Babado onsenduna baba. Gyan tarabo kamaina taurino babana mukha manakta turamido. Babana so angwanda yengaktuna sumna hairei. Ay kasu tawda yare haujikse ahingne tumnaro hairei. Ay so babana dumna hairakpaduda gyan tarabo ningdana. Pare adudi tumurage haidana kweso tumba sangami. Asumna numitudagi babasi masase kari numitaw tawbagom mamang kayga manaramdi. Sa ising sabasu phajana sadaba kaungang tadabagom. Ngangluragasu kumaktaba kaya numatawrei. Imana nungma babada saksaru si haibada. Babana imada manakta leramba pot amana thumbirei. Ima so thumli ibado makokta panbadagi soami. Ay so ima po kongkhatpiduna. Ay na babada wansenduna ngangi. Baba ngawraba kaino imada taurisibo. Babana so ay taning dia saida leiruso. Namado so puthoko. Natraga degi khutta siradi. Asumna baba si masada lai pataba sangi haibasi ayna khangdami. Imagi asokpado ayna phajana hidak tharaba matung. Ayna so ima babasi asibagi. Thawai sangbra natraga lai uknaba mali. Ay maiba mata kaurugi yengthoktrabadi yararoi. Imana so hoi thaidana iso thuna satuna. Maiba makauduna puduna yumda laami. Maibaduna babagi masase yengubada amaibaduna sumna hairei. Masase asiba thawai thengnarure. Masasida thawai masangbadagi taurini. Kasu taro ay lai khuram thokpiragi. Asumna maibaduna yengbibadagi. Babagi masase kanna lai khuram thokpibadagi. Babase gyan tadana muklek thakirami. Maibaduna so karisu tauroida. Asiba thawaido thokibagini noisu ngaire ibungo. Ama mathengda halakano. Nang babada taribada sase taningdrabadi. Ama mathengda satpa yadi. Babagi se aina tawduribani karisu tauroi. Nakoina numit kharanida phajana senabiro. Aduga matam kharadi potha haluko thabak lephallu. Asumna lai khuram thokibadagi babasi masase karisu tauramdre. Asumna matam khara leraga babasu thabak satuna sen kana tarammi. Inaw nupaso 12 thaba loiraga thaba ma tawduna maso paisa tan khre. Aiso nupi thijanduna yum saraga akhose nungaina leiminarami. Inaw nupana paisa kana tan badagi babai ma akhoise hojikti punna nungaina leiminajaba ngamjare. Masini mayam ngasigi rian hore story. Mathangi wari thagalakpada mayam punna muk thengnarasi. Masigidi mayamdagi kaidanaba bidai laujari.